suelo de flores. Voy a empezar desde cero. Por encima del concreto áspero, pondré tierra húmeda, pletórica de vida. Y voy a cultivar encima de ella flores. Me llevará un tiempo. En ese suelo crecerán plantas y abrirán botones, y de ellos, brillantes, sedosas flores. En el centro dejaré abierto un sendero para cuando, una vez que pasado enero y unas semanas o unos meses, cuando la vereda al centro del jardín rebose de colores y seda, la llene tu manera tan tuya, tan tuya de caminar que me arroba. No cultivaré en tu casa u otra cualquiera. Lo haré en la parte tosca desalentadora que cruzas cada día al salir a la vida. Estaré oculto en algún sitio cercano para esperar el día en que por la senda, al caminar como lo haces, primoroso, cortes flores del jardín y me daré por servido. Tomaré los aperos que mantuve escondido y me iré con un pañuelo anudado en la frente, para acaso el viento me enredara el cabello. Quiero te lleves las flores sin deberme nada, y una a una hasta que te las hayas acabado. En la siguiente estación renovaré la tierra y pondré más flores para enmarcarte la senda. No soy sembrador ni jardinero, solo amante de verte caminar entre flores. Soy disonante, me embargan gustos calificados extraños. Cubriré el concreto áspero para reflejarte flores en tu mirar y resplandezca tu frente. Me llevaré al invierno esa causa sin daños. Revivirá en la temporada de siembra de flores. Los cuadros de la imagen, de con flores a tus pasos, decorarán la pared de mis internos descansos. Música vibrante, amorosa, besará los contornos que retratan tu andar para mandarte contentos. Y al moverte donde vayas, armonías los entornos. Y un rebote virtual justo al amante. Emolumentos que de aura perenne bañará a la flor de sus suelos. Y nada me falta. Y nunca te falten jardines de flores. Me llevará un tiempo. Cuando la vereda al centro del jardín rebose de colores y seda, la llene
tu manera tan tuya de caminar que me arroba.